appena passati sui soci Sì, eh? Bum, senti Ah, poi là Cato diavolo Siamo dentro qua Sì, sì Tutto nella norma Eh? Eh, adesso li portiamo giù alla scaletta Alla mitica scaletta Alla mitica scaletta Sì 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 Non ce n'è coccodini Non ce n'è Neanche un pesce Quello è facile che ci sono Sì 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 Sì